Nĩndĩ ũkwatya kameme kana TV yaku, nĩnaũthokya na moko elĩ tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ. O tondũ nĩkwathĩte kana nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya na aeni maitũ ma ũmũnthĩ, yu nũmene me nthĩnĩ wa studio sitũ, nĩmo ngũmathokya nĩ maovisaa kuma mũvĩanĩ wa KRA, ĩndĩ matũtavye masyĩtwa moo na mathũkũmaa wĩa mwaũ nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa KRA. Twambĩĩe kũũya mwĩso vyũ ũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ĩĩ, eka nose ĩvuso yĩĩ nĩmũkethye ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV na Akamba onthe kwa jumla. Nĩmwaamũka, naamũkie o nesa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Marvin Mwendwa Mũtũa, numĩte maovisinĩ ma KRA, ĩla nĩw'o mũvĩa witũ wa kũkolany'a koti. Asante. Tũke kwaku. Kwa masyĩtwa nĩtawa Benjamin Nzoka wa Mũtũa, na thũkũmaa kwa maovisi ma KRA ta mũkolany'a wa koti, ka officer, revenue officer. Ĩĩ. Okay. Yu twenda mũtũelesye ũkolany'a, ĩũlũ wa ũkolany'a wa koti, nũndũ andũ aingĩ mayĩthĩĩtwe mayĩelewa ĩũlũ wa wosany'a wa koti, methaa mayona maovisaa aa nĩmeũtũthĩny'a, andũ aa makĩta ũtũthĩny'a, makĩta ũtũvena mbesa sitũ. So, tũelesyei vata wa wosany'a wa koti ũno. Ĩĩ, ve vata mũno. Ve kĩndũ kĩtawa lipa ushuru tujitegemee. Kwoou ithyĩ ta maovisaa ma kwosany'a koti, twĩnthaa twĩ athũku mũno. Twĩnthaa twĩ vo tũ facilitate kana tũtetheesye kwosany'a koti nĩ kana tũtonye kwĩtegemea ta Kenya, na ifinance miradi yitũ ta Kenya, ta silikalĩ. Yes. Ve kĩndũ yu kĩthĩĩtwe, nĩnavingũie portal ya KRA na Amnesty. Na wesethĩa kĩ kwakwa no nĩelewa, lakini ve mũndũ wĩ vaaye mashinani ũtekwelewa what is tax amnesty kana kũekewa kwa koti. Ĩkyo kĩla mũkĩta tax amnesty nĩ kyaũ? Yu kĩ tũwĩta tax amnesty nĩ kũekewa kwa koti. Koti w'onthe ũla ũneeneetwe kwa Tax Procedures Act 2015. Na koti ũũ nũla wĩtawa principal tax wĩve, ũla ũvikĩte up to December 2023, kũsyoka na ĩtina, ũla ũte mũĩve. W'o wĩkaa wĩna ũsyao na vainĩ, kana ila twĩtaa penalties and interests. Okay. Yu penalties na interests ii, kana ũsyao na vainĩ, nĩsyo ikũekewa wamina kũĩva koti ũla waĩle kũĩva. Okay. Ĩĩ. That is why nĩngũfailĩa mũthenyanĩ wa ĩso, nĩngũfailĩa returns sya inyia akwa. But 2023, nĩthĩa ndaafail. But ndinesa ona message ya nini, ya penalty. I was waiting, I was actually waiting for it, but ndinesomea. Nĩkũmaanisha nĩwekeiwe penalty isu kana? Nĩkũmaanisha, etha ndena interest waĩle kũĩva. Etha ndena principal waĩle kũĩva. Ĩsu nĩwekeiwe. Okay. Ĩĩ. Na tax amnesty nĩ kana kũekewa kwa koti kwĩthĩwa ĩndĩĩ na nũũ ũla waĩlĩte ũtetheka nayo? Ĩĩ. Eka nose vau. Na yĩthĩĩtwe deadline. Kwĩw'a yĩ cover period ya 2023 December. Lakini deadline ya kũapply kana kũekewa kĩndũ kĩĩ kĩtwa tax amnesty yĩthi up to 30th June 2025. Okay. Kwoou twĩna kavinda kanini mũno kala katiale. Kwoou nĩkũlya Akamba onthe mose ĩvuso yu nĩ kana matonye kũapply kĩndũ kyu. Yes. So, yũka kĩla mwaka ĩ kana no ĩvinda yĩĩ period ĩsu ya 2023 nginya oyu June 2025? Kana nĩ kwĩsa amnesty ĩsu nĩ kwĩsa ũka ĩngĩ mwaka next year? Yu ve ũtengemea nũndũ Minister of Finance kũweta kana Treasury nĩmo mena vinya ũsu wa kwĩka ata, kũ extend period kana kũamũa yĩthelela vau 30th June 2025. No tũvika o 30th June 2025, tũkanewa chance kĩngĩ kya kwĩka ata, kya kũ apply amnesty. Yes. Lakini tũi sure. Kwoou twĩthũkũma na yu mpaka 30th June 2025. So, matialĩte ona mĩthenya, twasye around 10 days. Around 10 days. Yeah. Yes. Na nĩ kyaũ kĩthĩwa nthĩnĩ wa ũekeo ũũ wa ũĩvi wa koti, na nĩ kyaũ kĩte nthĩnĩ wakyo ene nthĩ maĩlĩte kũmanya? What is included in the tax amnesty? Including in the tax amnesty nĩ koti w'onthe ũla wĩ under the Tax Procedures Act. Ĩĩ, ve koti ũte under the Tax Procedures Act. For example, duties sya customs, ii sya HECMA, syĩ included katika tax amnesty. Ĩĩ. Mũndũ ũla ũfailĩa nil returns nĩ included kwa amnesty? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ included. Nĩ included. Nũndũ penalties syonthe na interest. Ona kũtũnga nil return, ndo kũtũnga return. Ndwatũnga masavu maku ma kwonany'a wĩna zero earning. Yes. So, ketha wĩna penalty nũseleetwe kũfaili na wĩna, nũndũ wa kũselewa kũfaili actually penalty. Nĩwalĩte kũekewa, nĩwalĩte apply for tax amnesty. How do you apply for the amnesty? The amnesty, there's two ways about it. Ya mbee nĩ waĩva koti waku ũla ũtaĩtwe up to December 2023, nĩ yũka automatic. Yani system nĩ kũmanya kaũ nĩwamina kũĩva koti waku ũla ũtaĩtwe, ũla twĩtaa principal, na ĩkumya penalties na interest automatically. Kana no ũlike katika payment plan ya kũĩva koti ũũ ũtaĩtwe up to, ona kau oyu ĩvinda yangĩ o nĩthelangĩte. Kwoou tũtiele syumwa ilĩ for this period. So no ũlike katika payment plan wa kũĩva ũkoti ũsu. Lakini wamina kũĩva no ũw'o ũka apply for that amnesty. Yeah. Kweli ene nthĩ ĩngĩ nĩmafailia returns? Ĩĩ. Mafailia. Ĩĩ. Lakini ve ala mate na ũmanye wa kũfile returns, so mũtonya ũmatavya ata? Ve ala me kũya mashinani kabisa, meona maviasala kũu, but mayĩsĩ ĩũlũ wa kũtũnga, kũfile returns. So mũtonya ũmatavya ata? Ĩĩ, nĩtwĩnthaa na maofisa maitũ ma Kenya Revenue Authority kũya ituo sya huduma. Kũu kentha wĩ vakuvĩ na kituo kya huduma kana ve vandũ ũtonya ũvikĩa kituo kya huduma, enda ũfacilitate-we na ũitetheew'a, nĩ free of charge. Kentha ndwĩ able kana ndũtonya ũvikĩa vandũ ve huduma na wĩ vakuvĩ na ovisi wa KRA, ũka, twĩna kitengo kya service center, vala tũhudumĩaa customers maitũ, ĩla nĩwe mwene nthĩ mwĩva koti. Na kentha ndũtonya ũvikĩĩa isu syelĩ, kwĩ o cyber, na mena knowledge ya kũfailiwa return. So make an effort, ĩkĩa vitii w'onthe ũfile return syaku, ũdeclare kana ũtangaase kana wĩke masavu maku kwĩanana na ũkwati waku before tũvike 30th June 2025. Yes. Ve mũndũ ũkũkũlya kana yo nĩĩvaa koti nĩ kana, nĩ kyaũ, nĩ ũseo wĩva ũla ũkanasya na kũĩva ũkoti? Ũseo wa kũĩva koti nĩ kĩla twĩtaa, in our slogan, "Tulipe ushuru tujitegemee." Twenda kwĩyũngamĩa ta nthĩ, wĩthĩe twĩũthi ũkova nza, twĩna capacity ya collect mbesa ii vaa in-house. Okay. Ĩĩ. Mũndũ no atũmĩe amnesty ii kũĩvĩa koti ũla ũtaĩtwe? Ũtaĩtwe ata? Can person use a tax amnesty kũĩva, twasye nĩ ve kĩndũ ũtaĩtwe kwa KRA? Penalties, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Oh, yu amnesty ĩ. Ĩĩ ĩkĩta kũtetheesya wĩthĩe ndũnaĩva ũla ũsyao umanĩte na ĩkoani ĩ koti ũla ũtaĩvĩte, kana faini ĩla ũtaĩvĩte. Nũndũ ve ũtaĩvĩte, ve faini syũkaa, na yĩthaa na a certain rate. Twasye nĩ 5% kana 2000 high or higher kwa individual, na company onayo ĩna rate yayo. Yu koti ũla ũtaĩtwe nĩwe ũkũĩva. Amnesty yĩkĩte ũkumĩsya ũsyao na ĩ vaini. Ĩĩ. No etha nĩnĩtiĩtwe ĩtina kana kũlea kũĩva, ĩmaanisha kana kĩlungu kyu kyavĩta kya amnesty, I have to pay, kana? Nginya ndululu ya mwisho. Ve mũndũ ũtonya ũkũlya, nyie yu ta nĩ mwanabiasala wa kũya mashinani, nĩ kĩwango kĩva kana nĩ kĩwango kya nata kya koti ũla naĩlĩte kũĩva? Marvin. Kwatũngĩlĩĩle ĩkũlyo yĩĩ. Ve mwene nthĩ vaa mashinani. Nĩ mwanabiashara kana o twasye nĩ mũndũ wa bodaboda na ndĩsĩ kĩwango kya koti ũla waĩlĩte kũĩva. So. Kĩla mũĩva wa koti enthaa ona kĩwango kyake. Ve ala maĩvaa koti wa nyũmba, ala menthaa na income kana ũkwati wa nyũmba makombothasya, syĩnthaa na rate yayo, ĩla nĩ 7.5 currently. Twĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩtawa turnover tax kwa mwanabiashara, ũla kabiashara kake no kanini, katanamba ũvikĩa kĩwango kya kyaũ, kya VAT. Ĩsu no kĩwango kĩngĩ. Ve VAT no kĩwango kĩngĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa income tax for companies, na ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa pay as you earn kwa employers, ala madeductiaa kuma kwa employees ala maandĩkĩte. Kwoou kĩla mũĩva wa koti e kĩwango kĩla kyake. Na ĩla wooka ovisinĩ watũelesya biashara yaku yĩilyĩ ũna, kana yĩana ũna, ũkwati wakwa wĩana ũna, nĩwĩkĩawa kĩwangonĩ kĩla kyaku. Na ĩndĩ ũyĩelew'a, ũivundĩw'a ũndũ ũkaĩvaa koti, ũifile return syaku, ũyumya ĩthangũ, ũitwaa vengi, kana ũyĩva o na M-Pesa, nũwĩkĩawa bracket-inĩ ĩla yaku. Okay. Yes. Na ala mate na any earning kũmaanisha mayaĩlĩte kũĩva koti kana? Asu mo mafailĩaa nil. Na wetha ve na dispute ĩũlũ wa koti ũsu? Yu kentha wĩ na dispute, eka nĩlike vau. Kentha wĩ na dispute, nĩveũtengemea dispute, nĩwĩkĩiwe masavu, na ndũnetĩkĩla na masavu asu. Ve kĩndũ kĩtawa objection, kana kũleana na masavu asu ma commissioner. Ti sawa? Waleana na masavu asu, nũendaa mũkekala ĩngĩ nthĩ. Ũkethukĩĩw'a. Ve kyaũ, ve kĩtengo kĩngĩ twĩtaa independent resolutions of objection, kana IRO. Makakwĩthukĩĩsya. Makethukĩĩsya commissioner, na maikwĩthukĩĩsya ta mũĩva wa koti. Ti sawa? Makwĩthukĩĩsya mũikomanĩa katĩ, kana ũyĩwa yĩĩ nĩyo nzĩa, kana mĩao yĩasya ũna, ĩndĩ yu tax ĩla ĩkwĩntha ĩte kwa dispute ũyĩwa wĩve. Na ĩla yĩ kwa dispute mwĩtĩkĩlana yĩvetwe, yĩvetwa. Mwavika vu mwaema ĩw'ana, mũithi o kũndũ kũngĩ kwĩtawa mũyĩ appeal. Ndũi tax tribunal, no opt kũi ADR kana mũi kotinĩ. So, ĩla mwetĩkĩlana mũi kotinĩ, ũithi ũyũngamĩa ngalama syaku sya kotinĩ, judgment ĩyuma. Okay. Kana mũyasya ĩ, twĩkale vaa yote, twĩw'ane. Nĩw'anĩa commissioner, alternative dispute resolutions, kana mwĩkale nthĩ mwĩw'ane kĩla kya kũĩva na kĩla kĩte kya kũĩva. Na ĩndĩ outcome ĩyuma ta agreement, then you file that agreement, na ũyĩva koti ũla weewa wĩve, kana ũla mweetĩkĩlana wĩve. Okay. Yes. Eka namba ũkũlya kũlya kwa personal. Ngũlye. Twasye vaa ve mũndũ wĩvawa mũsaala. Yes. And then I file nil returns. On your side, nĩmwonaa ta mwang'eewa? Mbe mũndũ akwĩva mũsala, ndwamba wa file nil return. Nũndũ itwonaa kaĩ wĩvĩte koti nĩ your employer. And what do you do about it? Yu nĩwamũnenga, kana mwĩtĩkĩla kĩla mwanengwa nil return, nĩ sawa? Ĩ system ĩyĩtĩkĩla ũfile nil return wĩna employment income. Ĩĩ. But kuna wengine they are paid, okay, that aside. Nĩ kyaũ kĩtawa eTIMS? Nũndũ ti andũ aingĩ mesĩ eTIMS nĩ kyaũ. eTIMS nĩ, eka ngũnenge ĩ abbreviation, kwanza nĩ kana ndielesya ĩ kyaũ. Nĩ kĩndũ kĩtawa Electronic Tax Management System. Electronic Tax Invoice Management System. Na mũnyamo ũnokie kũ-complement kĩla kĩndũ kĩngĩ kĩneetawa TIMS. Okay. Ũneethĩaa nĩ ka ETR, keosa, keũmanage system ĩsu ya invoice, keosa data, lakini panenthaa ve mathĩna kana ve maweeku ma ũtransmit those invoices, kana kũmanage data ĩsu ya invoices. Lakini ĩla eTIMS ĩnokie, ĩnokie kũraisisha, ya complement TIMS. Yaraisisha wethĩa no ũtransmit invoice, weekĩa invoice, ndũmbidi ũie ĩngĩ mathangũ mesanĩ kana failinĩ, ũie store. Inventory yaku ĩthĩe no manage katikati wa software ĩsu ĩkwĩta eTIMS. Kwoou eTIMS nĩ software ĩnokie kũ complement ETR, ĩla ĩna machine, ĩla ĩnatũmĩaa TIMS. Yes. Na ũseo ũla wĩvo kwa eTIMS nĩ wĩva? Mwene nthĩ aimĩtũmĩa. Ũseo ũla wĩ kwa eTIMS, mũno mũno nĩ simplification. Weekĩa wa invoice buyer kana ũla ũkũthooa syĩndũ kwaku. Ndũ need kwia records isu. Okay. No ifile return, ndũka need ũmanthe ĩngĩ mathangũ key in the invoices. So, nĩthi kwa eTIMS? Wĩthi kwa iTax. Ũkethĩa already records isu syĩ vau. Okay. Yĩtwa auto-populated. Kwoou andũ onthe meũfile returns sya VAT, maitũmĩa eTIMS, methi o kwa iTax, maka download, maka verify kana invoice yonthe tũnatee kana syĩ kwa kyaũ, syĩ kwa iTax. Na maisubmit. So it has simplified the process, yes, of managing invoices. Nzĩa ya kwĩyandĩkĩthya kwa eTIMS nĩ yĩva? Nzĩa ya kwĩyandĩkĩthya kwa eTIMS nĩ kũi kwa mũtandao wa, kana ũla tũwĩtaa website, www.etims.kra.go.ke. Na ĩndĩ vau no, requirements no wĩthĩa PIN. Na ĩndĩ ũ make sure email yaku ĩla yĩ kwa iTax kana nĩ updated na namba ya simũ nĩsyo current ũtũmĩa. Nũndũ ve syĩndũ OTP ũtũmĩwa kwa kyaũ? Kwa namba ya simũ ĩla wĩ sign up. Yes. Yo eTIMS ĩkonasya ũũ na mwĩao wolotete ũũ na kyaũ? eTIMS yĩ deal na biashara syonthe. Mũndũ w'onthe wĩ biasharanĩ nĩwaĩlĩte kũ onboard eTIMS. Kambuni syonthe nĩsyaĩlĩte kũ onboard eTIMS. Partnership syonthe nĩsyaĩlĩte kũ onboard eTIMS. So, ti lasima wĩnthe wĩna VAT nĩ kana wĩnthe kwa eTIMS. Ti lasima wĩnthe ũyũ operate VAT nĩ kana wĩnthe kwĩ kwa eTIMS. Nĩ mwana biashara w'onthe, sukulu, kyaũ, kyaũ, kĩla kĩndũ kyonthe. So eTIMS nĩ ya businesses? Every business. Okay. Yes. So mũtandĩthya ona wĩva nĩwe waĩlĩte ũlika kwa eTIMS, ti kĩla mũndũ? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Na ũsũngĩo ũla wĩva katĩ wa eTIMS nĩ kyaũ? Kwa paraphrase ĩkũlyo yu nesa. Ũsũngĩo ũla ũkanasya na eTIMS, wamina ũmĩtũmĩa, ũsũngĩo nĩ wĩva? Is there anything you gain? Ĩĩ. Ĩla watũmĩa eTIMS, invoice isu ĩla ũtũmĩaa software ĩsu ĩkwĩtwa eTIMS, nĩ no manage inventory yaku, stock, through that system. No wĩnthe wĩsĩ stock yaku ĩ ata, yendete ata, kyaũ kyaũ. No ũmonitor. Kĩngĩ, no, is very cheap. It's very cheap compared to zile za ETR. Nĩ cheap nũndũ wa kyaũ? Kũrun eTIMS, and you need that much, no wĩkĩwe simũnĩ. Ti lazima uwe machine, no wĩkĩwe online. Ala mena POS no make, no ma integrate we. Yani, it's not, it's a software. Na kwenda changes, uka update ya software, so you need to change the gadget, eh? So it's very cheap. Tene wĩsĩ kuna vĩndũa ETR machines. Ũkew'a yu twĩna version fulani, ĩsu ngũũ mũkecha, mũkose ĩngĩ nzaũ. Nona yu, it is very cheap to maintain. Okay. Yes. Wasya wĩtũmĩa eTIMS no ũmonitor stock yaku. No ũmonitor. Does it mean that no ũmonitor kana you are making profit kana you are making losses? Yes. Yes. Okay. Nũndũ wĩna sales, no monitor sales yaku na purchases. Okay. Mũndũ atonya kũkwata ũmanyi ata mbeange ĩũlũ wa eTIMS? Aenda kũmanya ĩũlũ wa eTIMS, nĩwĩsĩ vaa no wĩthe wakĩtomosamĩthya o vaa ĩũlũ na aenda kũmanya. eTIMS no ũmanye, wenda ũmanya mbeange, no ũthi kwa website ya KRA, www.kra.go.ke. Nũkwĩthĩa vu vandũ ku section ya eTIMS. Ĩeleetye nesa onboarding, ũla waĩle kwĩtha vo, or the process ũndũ yaendee. Ĩĩ. Kana akoka maovisinĩ menyu? Kana akoka maovisinĩ maitũ. Ĩĩ, no kũtetheeswa. And twĩna field officers maendee round. Maendee na ũmanyĩthya andũ ĩũlũ wa eTIMS. Namo no mamatethye. Na vayo angĩ ala matembeaa kũu maifanya nĩ ma KRA maenda ove na ene nthĩ. Ũsu mũtonya kũaddress ata amo? Nĩkw'o. Maikosa. Nĩkw'o. Lakini vena verification ya identity ya officer wa KRA. Wathi katika website ĩsu ya kra.go.ke, no wĩkĩe ID number yake vu, ĩla ĩtawa staff verification. Wĩtheea nginya ĩtheo vyũ, nũkwona vandũ vandĩkĩtwe staff verification. Na ũkwĩtya kĩvandĩ kyake, kaa ID yake ya wĩa. Ĩĩ, wamĩlikya vu nũkwona yaumĩlĩla ethĩwa mũndũ genuine kana ti genuine. Na no tũkũlye, ve ala matonya ũweta kana maina smartphone. Yeah. Ve na USSD. Okay. Ĩĩ, ve USSD under the website bado, ũtonya dial. Wĩna tũla twĩtawa ata? Mulika mwizi? Ĩĩ. Tũdunda. Ene. Yu twasye, wasya mũndũ aenda ũlika kwa eTIMS, no lazima endaa kwa www.etims. No ũla wĩna kadunda, vena USSD bado? Ĩĩ. Ya kũlika nthĩnĩ wa eTIMS. Vena USSD, eTIMS yĩ kũndũ nĩ kũtatũ. Ĩĩ. Vena the website, vena the physical device, na vena USSD. Okay. Ĩĩ. USSD, no ũtavye mwene nthĩ atonya kũvinyĩĩa va? USSD yĩ under the KRA website. Nĩ ĩthaa kyaũ? Isu no nĩ confirm iye. Okay. Sure. Okay, nĩ sawa. Yu tũtambĩte ũminũkĩlya, ndĩsĩ kana mwĩna ũndũ ũngĩ mũkwenda ũtavya nĩ nthĩ ĩũlũ wa tax amnesty kana kũekewa kwa koti. Muffin. Ĩĩ, ve vandũ ngwenda ũkwongela kanini, kana tax amnesty, taxes ila ĩkũkava. Ve nĩ my colleague, kana ũla tũthũkũmaa ĩmwe, nĩwaweta kana nĩ tax syonthe syĩ kwa kĩndũ kĩtawa Tax Procedures Act. Na wakũlya ĩngĩ ila si excludiwe nĩ tax amnesty, ila iteũkavwa nĩ tax amnesty. Nĩ taxes, custom duties, ila syĩ under ECMA, kana duties syonthe sya customs. Isu ii under tax amnesty. Ve kĩla kĩngĩ kĩtawa offences, tax offences na fines, ila syĩ under section 85 of Tax Procedures Act. Isu ila wĩthĩaa nĩwakwatw'a vaya nza wĩna offence, either ndũnengana invoice, either ndũtũmĩa eTIMS, either wĩna biashara na ndũ operate any kind of tax, you are not paying any taxes. Nũkomba, nĩwĩkawa kĩndũ, nũkwatawa, kana ti kũkwatwa, nĩwĩtawa ovisinĩ, ũkakombaundiwa, kĩndũ tũkĩtaa kũkombaundiwa nĩ committee, na ũyĩkĩwa fines na penalties. Isu ii covered under amnesty. Amnesty. Okay. So, asu ĩ makosa wĩthĩĩtwe namo na wanewa penalty na fine. Isu ii under tax amnesty. Okay. Isu no wĩvie. Kwoou, tũlilikane amnesty yĩ cover taxes syonthe ila syĩ under Tax Procedures Act 2015. Yes. Na nĩnekũlya ĩngĩ, how do you ensure mũndũ nĩwa file returns na file late na ve ila penalty mwamũnenga na ĩkĩta kũ ignore, ona mwamũtũmĩa message akĩta kũ ignore? How do you make sure that he pays? Isi ya late filing. Yeah. Wa file late na nĩwanengwa penalty. Ĩĩ. Na nĩmwamũtũmĩa message kana nĩwaĩlĩte kũĩva that 2000 kana any amount that mũkwenda aive. Ĩĩ. Mũ make sure ata kana nĩwaĩva, nũndũ angĩ makĩtaa kũ ignore. Ĩĩ, yu ve procedures ila syĩ laid forth sya kũ ensure nĩtwa recover mbesa isu. Lakini o yu as at now, kwa ii sya mwei wa 12, 2023, kũsyoka na ĩtina, isu syĩkumwa. Ĩndĩ ii ingĩ syĩkũka, twasye this late filing yoka this year, period ĩte under this tax amnesty. Nĩ ve ila enforcement measures syĩkawa. After no ũkũnĩwa kaa ũtũmĩwe email, na ũtũmĩwe valũa. Waema ũsũngĩa, ve ila procedures syosawa. Ta, for example, ila syĩ twĩtaa agency notices. No tũsisye etha mbesa syaku vasyĩ. Yeah, mũkeyosea. Twĩyosea, no. Okay. Twĩyosea, twĩ collect for the. Okay. Ĩĩ. Nĩnoona nthĩnĩ wa ĩgazeti ya ũmũnthĩ kana KRA nĩnendekethetye ũkesethĩa ĩna access ya simũ ya mũndũ na bank details. Why do you want to do this? This is nĩ kũlikĩlĩla privacy ya mũndũ. Nona andũ aingĩ maleete. Kana nĩ kwĩthĩwa andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe mathi ignore, na yu mwenda mũkethĩwa CIA kana. Ĩĩ, yu kwa simũ na kwa vengi. Ĩĩ, one of the issues ĩtonya no kũendeea kwa ũkalany'a wa koti. Nũndũ nũkwata mũndũ ena ũkwati wa mbesa, and no declare koti ĩsu. Either ve mbesa silika katika ĩla account, lakini e file nil. Ĩĩ. Yu no syo wĩthe twĩna transparency ĩsu. Tũmanya kaa mbesa ii ũdeclare no syo ũkwata. Okay. Ĩĩ. Ona kau ndi issue etha imavĩtĩthisye. No niĩ, But nĩmaleile. No niĩ maleile, ĩĩ. Nĩmaleile. Ĩĩ. Okay. Wĩthaa wĩ ũseo kana ongela ũko. Wĩthaa wĩ ũseo, na twĩthaa twĩ athũku. Kwĩtaa ovisinĩ o normally. No twenda ona information, tũkakwĩta ovisinĩ, tũkakwĩa ũtũelesye ũkwati ũũ waku. Tũikũelesya o kĩwango kĩla kya koti ũkũĩva. Twĩthaa twĩ athũku. Ĩĩ, twĩthaa twĩ facilitate o. Mbona ona hii statement no twĩtasya makwete? Ĩĩ, o, ĩĩ. Ĩĩ, ĩtha tũkwĩtya ũkwete, twĩlea kũsisya. Okay, ndĩsĩ kana wĩna kĩndũ kĩu ũtonya kwongela ĩũlũ wa items. Ati ĩũlũ wa items, kana wa amnesty. Amnesty, nũndũ wĩsĩ andũ no mavũthĩĩsye. Na twĩsĩ ũndũ my colleague waweta, twĩsĩ etha nĩ kũka ĩngĩ. Ĩĩ no ĩnethiwe for a short period, yanambĩĩe December 2024, 27th December 2024, nginya June 30th, 2025. Twĩsĩ etha vaketha na ĩngĩ. Yu nũseo twĩkase to take this opportunity, kamwanya kaa tũnengetwe. Ka grace period. Ka grace period kaa. Wĩthĩe nĩtwaĩva isu syĩ ĩtina. Na nĩkũthuthya andũ wĩthĩe nĩmasisya koti, masisye katika their profiles sya iTax. Etha ena koti wĩvo, wĩthĩe wamina naw'o. Ĩĩ. Ĩndĩ nũseo ũkathi Marvin wasisya USSD ĩsu, ũkatũnenga nũndũ ve mũndũ ũkwenda kũfaili returns syake, kũya mashinani, ve mũndũ ũkwenda ũlika kwa eTIMS, ndesĩ atonya ũlika ata na ena kadunda. Kwa nĩ ũseo mũkatũnenga USSD ĩsu, ũkesethĩa nĩtwamanengeleelya. So ndeto syaku sya mũthya, Marvin, kwa mũsyaĩĩsya. Sya mũthya nĩ twĩnthe twose kĩndũ kĩĩ ta wajibu witũ ta ananchi kana Akamba twĩve koti. Tujivunie kutengeneza nchi yetu. Nũndũ i mbesa no syo iseũvasya nthĩ yitũ. Kenda wĩna nyũmba syĩ vandũ, ũka ovisinĩ, ũtũtavye ve income yĩ vandũ. Kenda wĩna biashara, kenda wĩna kyaũ, ũka ũtũtavye, ũtwĩe ve ũkwati ũũ nĩ naw'o, kwa ngelesye nĩlika kũĩva koti wĩva. Nĩ kana wose advantage kana wose ũseo ũsu wa kĩndũ kyu kĩĩtwa kũekewa penalties na interest. Wĩva koti na ũyĩekewa penalties na interest, kana ũsyao wa mbesa ila ũtaĩtwe. Kwoou nũseo ũkosa kavinda kau katialĩte, almost those 10 days, wĩve kana ũdeclare your income ĩla ũtadeclarete, nĩ kana ĩndĩ yu waĩva ĩ principal tax kana waĩva koti ũla ũtaĩtwe, ũekewe i penalties na interest. Okay. Yakwa no kyo kyu. Tũtambi twaminũkĩlya. Ĩĩ. Ve ilovia syosanĩwa kuma viasalanĩ kũu ila sya kanzũ. Does it mean that kanzũ yoosania, kaunti nĩyo yaĩlĩte kũmwĩva ĩ, kana ana biashara asu namo nĩmaĩlĩte kũĩva koti? Isu sya county nĩ tofauti. County rates nĩ tofauti kwa koti ũũ tũkwĩva. Ĩĩ. County rates methaa makwĩvĩa twasye licenses, billboards, isu syĩkolanaswa nĩ KRA. Lakini mwene nthĩ vaa ũla ũkũta matungwa vaa, osewa mbesa asya, "Nĩnĩvaa koti, nĩnĩvaa koti." So waĩlĩte ũmũnenga, waĩlĩte ũmũtheesya kũmanya nĩthaa ndyĩva kĩĩ na ti kĩno. Ĩĩ. Yu kwa koti ũla, ũndũ waeleswa nĩ my colleague vaa, vena ila twĩtaa tax heads. Yu tax heads ii, nĩwe ũweta ĩ, nĩ ka biashara na ũtaw'a waĩle kwĩthĩa ũkwĩva twasye VAT, kana income tax yĩ yoka, kana waĩle kwĩtha kwa TOT, kana we wĩna nyũmba waĩle kwĩva MRI, monthly rental income. Isyo ũkwĩva yu under the KRA. Lakini wĩkunza kanzũ yooka, yũtavye ĩ, billboards, nũndũ twĩkolanasya mbesa twasye, for example, sya billboards, ka advertisement, isu isya kanzũ. Ĩĩ, kanzũ as a devolved unit, yo yosanasya isu. Ĩĩ. Is there anything you do kwĩkĩĩthya kana nĩmwamanĩthya, nĩmũtwa ĩtawa CSR kana ĩtawa kũmanĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa umya wa koti kana kũĩva kwa koti? Nũndũ andũ aingĩ mayĩsĩ and they need to be educated. Ĩĩ, ndiũka ĩkũlyonĩ oyu yaku ĩ. No ngwongela kaĩndũ kangĩ. Kana business permit, ĩla waĩvĩa business permit, kanzũ yĩnthaa yĩũnenga lũũsa wa kũoperate akauntinĩ yayo. Okay. Tiw'o? Kauntinĩ ĩsu. Wanewa lũũsa kana kĩwanza kya operate va. Okay. Wĩvĩa nduka kĩwanza kyu kũoperate vau. Na ĩsu ti based na income. Koti ũũ wĩvawa KRA nĩw'o based na income, kana wilĩĩlwe kwa ũkwati waku. Lakini business permit nĩ kũnewa mwanya wa operate. Wakũlya ĩkũlyo yu ya kana nĩtwĩnthaa na syĩndũ isu sya CSR, kũinvolve ene nthĩ, stakeholders. Nĩtwĩnthaa na trainings, kana maũvundĩsya ma koti kana mĩao ĩla ĩgavanĩte collection ya taxes. Nĩtwĩnthaa na mamanyĩsyo. Either ovisinĩ, tũketa andũ, tũkamatũmĩa emails, invitations, tũkamakũnĩa simũ, kana tũkathengeesya soko ĩla tũtargetĩte. Kentha nĩ Emali, tũkakũnĩa andũ onthe ala me around Emali, tũkamatũmĩa emails. Wĩsĩ twĩna contact details. Yeah. Tũkamatũmĩa, tũkamea twĩnthaa venue fulani, vana twĩntha twĩvundĩany'a ĩũlũ wa koti wa nyũmba. Kana o Masii, kana o va. Kĩla vandũ nĩtwĩnthaa na kyaũ, twĩnthaa na maseso asu ma ũvundĩany'a. Yes. Nthĩnĩ wa maseso asu ma ũvundĩana, who is your target audience mũno mũno, nũndũ wasya mwĩthaa na namba, na ve angĩ bado makwenda ũmanyĩw'a na mũthĩ na namba syoo? Everybody is our target audience. But twenda wĩthĩe andũ Kenya twĩ 100% ala mena kyo, mena pin na maikũĩva koti. Okay. Ĩĩ. Na mũmamobilize ata wĩsethĩa nĩmavika kwa wingĩ, because mwasya mũngĩtawa makũnĩa simũ. Yes. Mũndũ no aingĩ no akasya, "Nyie ndinesa ũkwata message isu, kwoou ndiĩthi." Ve na ikundi. Okay. Ve ikundi. Ve na business communities, imesĩ andũ ala mo, ala Okay. methĩaa ngalĩko isu. Ve na ona twasye masivitalĩ. Ve na volisi, twasye police stations. Ĩĩ. Nĩtwendaa tũkwasya ĩ, twenda andũ tũke tũmavundĩsye ĩũlũ wa kyaũ, koti, wĩvi wa koti. Okay. Ĩĩ. Nĩwĩtha ve kĩndũ kĩngĩ maybe mũsyaĩĩsya ũkwenda amanye ĩũlũ wa koti as a whole, Amnesty na eTIMS? Actually, kĩla ngwenda ũtavya the taxpayer nĩ kana mayaĩle ũtũkĩa. We are here to help you. We are here to facilitate you. Ĩĩ, kwa wĩvi wa koti waku. Ĩĩ. Lakini ve angĩ masyaa, "You do it roughly," and nĩkyo kĩtumi mamũkĩaa. Aiye, twasye twaumie enzi isu. Ve ĩvinda ĩla mũnyambũ, wona kala kalogo kenthaa kwa KRA. Ve ĩvinda mũnyambũ ũsu waĩ maeo. Lakini waumiwe maeo. Yu wĩthĩaa ona wasisya ka logo, mũnyambũ ũsu ndwĩ maeo. Kwoou we are toothless lion. Ĩla tũkaa yu kũ facilitate, we work under trust and facilitation. Na ve kandũ ngwendaa ongela. Ve andũ tũlawa nĩmo mũno. Aa metawa persons with disability. Mũndũ ũsu either ena biashara, either nĩ mwandĩke vandũ, na ve kĩndũ kĩtawa tax exemption. Ve ka process kala wambĩĩaa kwa persons with disability office, ĩla yĩnthaa yĩ under county, na ĩndĩ wakwata kadi ĩsu, ũithi vai assessment yĩkawa under medical whatever. Wendaa sivitalĩ ũkekwa assessment nĩ medical officer. Wamina medical assessment ĩsu, nũsyokaa ĩngĩ ovisinĩ wa PWD, ũka book date ya kyaũ, kĩndũ kĩtawa vetting. Kĩla ũkaĩkalĩlwa ĩ panel. Panel ĩsu yĩna mũndũ wa PWD, yĩna ndakĩtalĩ kuma either the county ĩla yĩkwĩkalĩlwa nthĩ. Ketha yakalĩlwa Masakũ, wĩthĩa ve ndakĩtalĩ wa kuma Masakũ level 5, wĩthĩa ve officer witũ wa KRA, wĩthĩa ve observers. So vetting panel ĩsu, ũithi kwa vetting panel, mathangũ maku maisiw'a ĩngĩ. Na ĩndĩ outcome kana verdict ĩla ĩkuma kwa panel ĩsu, ĩitũmwa va? Ĩitũmwa HQ Times Towers. nĩ kana ũrekomendiwe kana ũlee ũrekomendiwa kũnewa kyaũ? Tax exemption. Na ĩndĩ tax exemption ĩsu ndililikany'a mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya, ĩtũmawa kwa email yaku, ĩla yĩ kwa kyaũ? Kwa pin yaku iTax. So nĩ ũseo kwĩkalaa ũya update email syaku na namba syaku sya simũ kwa KRA. Nũndũ tax exemption ĩsu yĩtũmwa va? Yĩtũmwa vau email-inĩ. Na wakwata tax exemption ĩsu, ũifile return, yu ta return isi ũfailiwa yu period ya kuma January to June 30th, ũideclare that certificate kenda wĩna income. Na ĩndĩ ũyekewa So maximum of 150,000. Isu ileo taxiwa. Ĩndĩ above that itaxiwa. Oh, there's amount ĩla ũtaxiawa na the upper limit. Nye nĩona ko exemptiwa kabisa kabisa. Aye ndo exemptiwa kabisa kabisa. Na kĩla ũexemptiwe no salary. Yes, na kenda ĩ purely business nĩ sawa. Lakini kenda wĩna salary na business, we exemptiwa to up to 150. Okay. Maximum 150,000. Isu isyo ku exemptiwa. Income ĩla ya above 150 nĩ kũtax. But you have to go through the process. Lazima wĩka process kw'onthe naweta. Okay. Andũ aingĩ mathiĩsĩ nũndũ ũkilasya wathi kana ona oyu kwa maovisa ma kanzũ maĩtya ĩla nini ya permit, wĩw'a maikwony'a kavalũa, nyie nĩ, I have this and that. Ĩĩ, na yu KRA no lazima wĩthĩa certificate isu kana wĩthĩa wĩ qualify, kwĩthĩa wĩ exempted. Okay. Yes, twethĩa wĩ a person with a disability, na ũtena ĩthangũ yu bado no ũtaxwa. Lakini wĩna ĩthangũ yu, nĩyo yĩneenaa kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Kwoou kwa andũ ala mena mamutha me mwanya, nĩweew'a ũndũ waĩlĩte to go through nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ kũekewa koti kana nĩ kũexemptiwa, kũexemptiwa nthĩnĩ wa kũĩva wa koti kwa kĩwango kĩna, ti aĩ wekewa kabisa kabisa. Ĩĩ. So, ndĩsĩ naku ũtonya weta ata twĩminũkĩlya ũndũ masana na masembete, ona kũtw'ĩka twĩ ona mathaa. Etha ve kĩndũ kĩngĩ kwenda ongela no. Oh. Yeah. Nĩsĩ mũsyaĩĩsya kaa mwĩthukĩĩsya na ũkũlya ĩ, nĩmanya ata kaa inanewe amnesty? Yu, as soon as wakwata amnesty wamina kũĩva principal ĩsu tũweta, ve certificate ĩla ũtũmĩwa katika email ĩla ĩ registered va kwa iTax yaku. Ĩĩ. Kwoou nũkwĩtha in a position asisye, vaa nĩnengiwe amnesty, na certificate nĩ So nĩmũtũmĩa mũndũ ketha nĩwaekewa. Ĩĩ. I didn't see mine. You didn't see? Yeah. Maybe nĩsisye ĩngĩ. Maybe no need ku update your email, eh? Nĩngũsisya nĩ kana nĩsye kana nĩnaekewa. Atĩ ũyũ nene ĩla ya nil return. Oh, twende ĩno ĩngĩ? Okay. I have to check. Ndĩsĩ naku Mafinda. Twĩminũkĩlya. Kyakwa no kwasya, tulipe ushuru, tujitegemee. Tulipe ushuru, tujitegemee. Tujitegemee. Yeah. Benja? Tulipe ushuru, tujitegemee. So, slogan ni tulipe ushuru, tujitegemee. Okay, mwena mũsyaĩĩsya o Mũtongoi TV nĩkwatya nĩwavikĩa na ũsoma maũndũ maingĩ o tondũ nyie namina na ũsoma. Nyie ndiĩsĩ ĩũlũ wa eTIMS nĩ andũ ala mena business sisyoka. I thought everybody wanaweza ingia kwa eTIMS. So nĩnamanya kĩu, na ve ũngĩ ũkwasya ena thĩna wake wa, ena thĩna ai login kwa eTIMS. Tisiasya e thĩna mwa, lakini ena ma problem ma ku login kwa eTIMS. So nĩkwatya nĩwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ ndĩsĩ kana ve namba sya simũ kana nĩ lazima alikaa kwa website. Vau yu kũ login, nĩveũtengemea kana nĩ wa sign up, kana e login ata sign up. Kwoou ve syĩndũ ilĩ. Na kenda nĩ wa sign up na ena thĩna wa login, asisye namba sya simũ ila itũmawa OTP kana kala Oh, no wĩthĩe avĩndũanisye. No wĩthĩe avĩndũanisye ndeũkwata OTP. OTP ĩtũmwa kũndũ kũngĩ. Okay. So mũno mũsyaĩĩsya nĩkwatya nwavikĩa na ũsoma maũndũ maingĩ kũkonia ũekewa wa koti. Ketha ndũnesa kũfile kana ndũnesa ũtũnga return syaku, make sure wĩna mĩthenya 10, 11 days, I think. 11 days wĩkĩthye kana nĩwasembany'a na kũtũnga kana kũfile return syaku nĩ kana ũvikie na kũekewa nthĩnĩ wa amnesty. Mĩthenya nĩyathela, ũu walea ũsemany'a na, nĩsĩte kũmanya kana mĩthenya yũkĩte ũthela nĩ your portal huwa iko busy. Mpaka ona no, you can log in and log in and log in, lakini ndwĩsa ũlika. Nĩsĩ kĩndũ kĩmwe twĩkaa nĩ kwĩtĩkĩla. Ta Akenya itwendete last minute. Yeah. Ĩĩ. Yu wĩthĩa andũ masembete kwĩka ata? Kũlika katika ĩla system. Ĩĩ. Nayo nĩnoete. No ililikana, ve andũ ala regular, by 9th ve andũ me file pay as you earn, by 20th kwĩ andũ me file VAT, nyũmba, kyaũ returns isu syonthe. So, wĩthĩa aa angĩ mooka ũfile annual returns, makĩta ũsũĩsya system ya jam. Wasethĩa nĩnoete na yenda ũtwawa o kavola. Okay, ũla mũsyaĩĩsya nĩkwatya kana nĩwamina, nĩwasoma maũndũ maingĩ kũkonia umya wa koti, kũekewa kwa koti na ĩũlũ wa eTIMS. Ketha wĩ na viasala, maũndũ oyu me laisi kwĩsĩla eTIMS, ũsema mũtandaonĩ wa eTIMS, ũsign up, wĩyandĩkĩthye, nĩ kana maũndũ kwaku methĩwe me laisi. Ketha wĩ na nĩ ĩkũlyo ũtonya ũkũlya, ĩndĩ no ũtũmĩe namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, nĩtũkwĩtha tũnengelile makũlyo maku kũla kwĩ maovisaa ma KRA. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, kana kwĩsĩla mũtandao wa Facebook, Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Waandĩka makũlyo maku vu, nĩtũkwĩthĩwa twĩnengelile maovisaa ma KRA, na ĩndĩ nũkwĩthĩwa ũisũngĩwa. Nĩtawa Betty wa Mwanya, nĩthĩwa na maovisaa ma KRA vo, Muffin Mũtũa na Benjamin Mũtũa, monthe nĩ Mũtũa Mũtũa. Kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, takwata ĩvuso ĩngĩ kwĩanana na makũlyo ala ũtũma, nĩmekwĩthĩwa mayũka ĩngĩ, na ĩndĩ kũkũelea nja mbeange ĩũlũ wa maũndũ ma umya wa koti. Nĩtawa Betty wa Mwanya, tinda nesa.